Igitunguru. Igitunguru ni icyatsi cy'umutuku cyangwa cy'umuhondo gikunze gukoreshwa mu gikoni mu Rwanda no ku isi hose, kikaba gikunze gukoreshwa mu guteka kubera uburyohe n'impumuro yacyo, hari n'akamaro k'igitunguru mu buzima. Inyungu z'igitunguru: kurwanya mikorobe n'udukoko, kurwanya inflammation, kongera ubudahangarwa bw'umubiri, kugabanya umuvuduko w'amaraso, gufasha igogorwa. Reka utwo tuntu mvuze dutanu njye ntusobanura. Duhere kuri kurwanya mikorobe n'udukoko. Igitunguru kirimo ibintu byica udukoko muri entre parenthèses antibacterial. Kabiri, kurwanya inflammation, byifasha mu kugabanya ububabare bw'imitsi cyangwa ibisebe. Gatatu, kongera ubudahangarwa bw'umubiri, kirimo vitamine C n'izindi antioxidant. Kane, kugabanya umuvuduko w'amaraso, gufata igitunguru kenshi gishobora gufasha mu kugabanya hypertension. Gatanu, gufasha igogorwa, bifasha mu igogorwa ry'ibiryo kubera fibre iri muri cyo. Uko wagikoresha: gishyirwa mu isupu, ibiryo by'inyama, ibishyimbo, ibiryo by'imboga n'ahandi. Gishobora kuribwa by'umwimerere, ukarya icyatsi gikonje cyangwa cy'umutuku, cyangwa gishyirwamo ku ifunguro ryashyushye.